aka pinopang ni si Esau ima si Edom. Diwa si Esau ma aka jolmana sian bau kanaan siada bau ni si Elon magahet dokot si Aholibama bau ni si Ana pahopu ni si Gibeon magahewi dohot si Basemat bau ni si Ismail iboto ni si Nabayot. Dungi dito bo si Adam di si Esau si Elipas ia si Basemat manubo si Reguel. Itu bon si Aholibama si Jehus si Jaram dohot si Kora ima anak ni si Esau akan tubuh di bana di tanah Kanaan. Tungi di buan si Esau maka jolmana aka anakna dohot aka baguna dohot dohot sude isini bagas nai godi sude ugasana dohot pinahana dohot sinamona akan nasinamat samot nai di tanah Kanaan gay buka si bana tusada tanah paholakon sia dohot tusada tanah paholakon sian si Jakob aginai ay magurakudo sinamot na siday ianggo tung tapak na sida maringan jaladang tagpamudu tano payu salatan nai na sida dibain hinadeak ni pinahan na sida jadi magan didulok sir ia si Esau ima si Edom onma aka goa onma aka pinopang ni si Esau opun ni hala Edom didok sir onma goa ni aka anak ni si Esau Elipas anak ni si Ada jolma ni si Esau Reguel anak ni si Basemat jolma ni si Esau. Ya aka anak ni si Elipas onma Teman, Omar, Zepo, Gatam, dohot si Kenas. Dohot do si Timna dipak jolma si Elipas anak ni si Esawi kabe dituduhon ma si Amalek di si Elipas. Ima aka anak ni si Yada jolma ni si Esau. Alai aka anak ni si Reguel Odo si Nahat si Zera si Sama doa si Misa. Ima aka anak ni si Basemat jolma ni si Esau. Ia aka anak ni si Aholibama Borunisiana pahopu ni si Gibeon jolma ni si Esau aka natinubuhan na di si Esau si Jehus si Jalam doho si Kora. Odo aka iduk sian aka anak ni si Esau sian aka anak ni si Elipas buah baju ni si Esau iduk Teman iduk Omar iduk Zepo iduk Kenas iduk Kora iduk Gatam iduk Amalek. Ima aka iduk sian si Elipas di tanah Edom ima aka anak ni si Yada jalaud ma aka anak ni si Reguel anak di si Esau iduk Nahat iduk Zera iduk Sama iduk Bisa. Ima aka iduk sian si Reguel di tanah Edom. Ima aka anak ni si Basemat jolma ni si Esau. Oma aka anak ni si Aholibama jolma ni si Esau iduk Jehus iduk Jalab iduk Kora. Ima aka iduk sian Aholibama Borunisiana jolma ni si Esawi. Ima aka anak ni si Esau jala ima aka iduk nasida ibana ma si Edom. Ma aka anak ni si Seir magahori aka sini tanah wihian si Lotan si Sobal si Zibeon si Ana si Dison si Ezer do si Disan. Ima aka iduk ni halak hori aka anak ni si Seir ni tano Edom. Alai aka anak ni si Lotan odo si Hori do si Heman. Ia iboto ni si Lotan si Timnado. Jalodo aka anak ni si Sobal Alpan Manahat Ebal Zepo do si Onam. Ia aka anak ni si Sibeon odo aya do Ana. Ima si Ana najupangat aka mual aek rangat di halongoran dinapinang mahanai aka halode di si Sibeon amanayu. Jalodo aka anak di si Ana si Dison do si Aholibama si Borun si Ana. Jalodo aka anak ni si Dison Hemdan Esban Itran dohot Heran. Ia aka anak ni si Ezer odo Bilhan Sapa dohot akan. Ia aka anak ni si Zat odo Us dohot akan. Ima aka iduk ni halak hori iduk Lotan iduk Sobal iduk Zibeon iduk Ana induk Dison induk Esek induk Disan. Ima aka iduk ni halak hori mangihuton haiduhon nasida be di tanah Seir. Jalodo aka raja nama ngaraja di tanah Edom
Tagan suadong do raja na gumam hala Israel. Si Bela anak ni si Beo gumam Edom, ia goa ni hutana din haba. Jadi dung mate si Bela bakit raja sikat na si Johab, anak ni si Zera sian Bosra. Jadi dung mate si Jobab bakit raja sikat na si Usam siatano ni halak temani. Jadi dung mate si Usam soluk mamang raja si Hadad, anak ni si Bedad nama na luhon halak Midian di ladang Midian ni halak Joab, ia goa ni hutana Abid. Jadi dung mate si Hadad soluk raja sikat na si Sambla sian hutan Masreka. Jadi dung mate si Sambla soluk raja sikat na si Saul sian Rehobot na bertopihon batang Aik. Na bertopihon batang Aik. Jadi dung mate si Saul soluk raja sikat na si Balhanan anak ni Syakbor. Jadi dung mate si Balhanan anak ni Syakbori soluk raja sikat na si Hadad, ia goa ni hutana Pahu, ia goa ni Jolmana Mehetabel, bogu ni si Matred, tubuh ni si Mezahab. Jalodo goa ni aka iduk sian si Esau, mangi huto sudut nasida do ingana nasida do goa nasida, iduk Timna, iduk Alpa, iduk Jete, iduk Aholibama, iduk Ela, iduk Pinon, iduk Kenas, iduk Teman, iduk Mibzar, iduk Bakdir, iduk Iram. Iba aka iduk ni hala Edom mangi hutot ingana nasida di tanah ginom nasida ima si Esau opuni halak Edom.